الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم علمنا ما ينفعنا، وانفعنا بما علمتنا، واجعله حجة لنا ولا تجعله حجة علينا يا رب العالمين. أما بعد، أيها الإخوة والأخوات من المستمعين والمستمعات، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Zadul Ma'adi dunkonu, a do da'watu salafiya, an ga wara o majmu'un kutuncu. Kamane wara kalamu ten tiga nan dangen palle, a da xey fardare maxa salle, o xanta nanga katti o terin kanan deru ay gonda yaxare. Xaga ɲano xusu ɲe ke yaxen kama. Wa Alla ɲagano da xada duna xeeri, ro laxara xeerin cukko humante. Alla ga no tanga o dinandi, no tanga o dunandi. Jamal legere masibo nda fitna, no raxa kis, no raxa tanga. Na ɲampo maxa, na ɲampo sarno, maxa sarno, carno. No di suko firdausil a'la di, ti kamane ke me kallan ka gonda honnan cirago. اللهم صل على محمد. Ken dangen palle, lenki talatan kota ke, a ga gemme xasan nan xoxona hillo, hijira 1444 sino tumi. Nasaran kalandiri utun xaso a ga tumu ɲankara lenki, sine be gani 2024, 2024. O taxo darsu 21 ndin kamma. Awa, o aqidan darsu الإرشاد إلى صحيح الاعتقاد. Xo ga da ishara ɲa kore ɲa katay darsu hamante ke noxonde. Nanti Alla ga na lenki darsu ke koyoy. A digamen ŋa wurunu hibe kamma ke ɲa ni علاقة التوحيد الإلهية بتوحيد الربوبية والعكس. Alla banan naxunde. Na Alla banan naxundi ti batiyen ŋa. Ke ɲa ga ni tawhidul ilahiyya. A do Alla banan naxunde ti taganden do maren do rakutunden ŋa. Naxa be ga kundo me naxa. Naxa be ga kuɲa teme. A do action xa contraire. Gelangana Alla tagandi kamani gankaxun xa wutu. Ken xa naxa be ga do, awa Alla beti kamani gankaxun naxa. Alla tagandi kamani gankaxu. Relation be ga naxa tehunte be ga ken xa do, Alla a beti kamani gankaxun do me naxa. O xara moxo ti, وعلامة أحد النوعين بالآخر. Nonu ku hilli du banan be, naxa be ga ken do i hunen naxa. Nonu ku hilli, o ga da kubenu kanda kunu sasa, tawhidul ilahiyya, a do tawhidu rububiyya. Ku nonu hilli kundu. Gelli tawhidi a nonun pilliya, naxa be gi hilli teppe me kinniya. أن توحيد الربوبية, nanti Alla banan naxunde ti taganden ŋa, مستلزم, ken ni lajamindanay, لتوحيد الإلهية, Alla banan naxunden dangani ti batiyen ŋa. Bimana, digame ke manan meneya, أن الإقرار, nanti xiren ŋa, بتوحيد الربوبية, ti Alla a banan naxunden ŋa ti taganden ŋa, يوجب الإقرار, ken ŋa xiren ŋo jabindini de, بتوحيد الإلهية, ti Alla banan naxunden ŋa ti batiyen ŋa, والقيام به, a do nan cigiti ken batiye, ewa, nan cigiti a ɲaŋen ŋa. Nan cigiti a ɲaŋen ŋa. Sere be ga na ɲi keta kundu, a ga da kebe ko, an ga fata, an ga xire, an ga duŋe. Nanti Alla an tagandi. Nanti ho hondan be ga kiteyen di, a na Alla mere noxo ɲa di. Alla na illan kupana moxo be ga liŋa da. Ke tawhidi ga sabati sere su sondomen noxon di. Ken bire, hoyogo da laga tan kitten ŋa, hoyogo da lejemi, hoyogo ɲaŋe ɲan kamma diya kuwan ŋa, ken ga ni ki kamane be kundu an ga tongondi tay, nan xaya dangani. Na linŋun dabari. Bawoni naxa be ga battana ndo bati hon naxa, الخضوع والانقياد. Na du maxa yanqa nan xayi bati hon dangane. Ken biren ke ŋa na tan tonŋondi su, nanti Alla nda n ken taga, a nda hoho ndanbe taga, a na n ŋorjaxana, a na n karni, a na n ŋullunu, ke tawhidu kundu, a ga ni tawhidu rububiya ŋa, a ga lejemindini ti kebe yi, kebe ga munda maxa ken ŋa xati ŋa wajiban na xu yaxe maxa, ken niya an nan tonŋondi xadi, nanti ke kamane kundu, a baane do batiyen nan xawa. Wajibi ɲanin kamma nan xaye a dangani, na lungun dabari, na xosenŋa, na du korosay. A ti, فمن عرف. Sere be ga da tu أن الله ربه. Nanti Alla ni kama ɲa yi, Alla ni kama ŋa, وخالقه. Nanti Alla ni tagandana ŋa, ومدبر أموره. Alla ni hinu lakutundana ŋa, i gemundana ŋa, i surondana ŋa, وجب عليه. A wajibi ken kaman kamma أن يعبده, a na Alla batu وحده, Alla baane لا شريك له. A ga nta kappalenma su ke hunu Alla yi betiye ke noxon di. Ma kappalenma su ga nta ke hini Alla yi, ken batiye kundu noxon di. Digamen kutte ɲa hay, o ga da kibe ko digamen kutte ɲa hay ke kundu. An ke ngari kadi. An ga ɲaxame ken ka noxon di. An ga da tu nanti kagumen ni sere be yi. Gilli samariyen palle an ga na ya mulla nanti a barika. An ti ni kuda albarka. Kagume ke ma an tele boxo hata mulle tana ya. La. A ga Quran ɲimme da na labanda nanti kebe ni kagumen ŋa. An da ɲaxamen xence ka ke di an gari an ga ɲaxame ken ka di. An ti ni ken kama ɲa dangani albarka. Hara ga na ɲi ke golle kundu, awa, tuwana noxun ŋa, hatanpanci yogo gan xawa nan caxa kamma, kebe ga ni albarka koŋe, naam, sere ga na hisro ntaxu ɲanda, awa, imma a da ŋa invité ya, an gari i ga noxun ŋa mamu kiyane an ga yanqa ŋa fala bas. I ga yan palle, Alla tiganden dangiyen palle, kebe xa ga da fonnan ciraxu ɲa an da, na kaman xa nuwari hontay. A ti وتوحيد الألوهية, ken bire na Alla banan naxu. Na Alla banan naxu. Ti batiyen xay. Alla bati kamane gankaxu ke na sabatinde. متضمن. Ken xa, a wa rondini dudi, londindanani ken xa yi dudi, لتوحيد الربوبية, Alla a tagandi kamani gankaxu, ma Alla banan naxunden ŋa ti taganden ŋa. Ken xa rono ken noxon di. Bimana, ke digame xa mana ŋa ni hibe. أن توحيد الربوبية. Ken ni ya nanti, na Alla banan naxu ti taganden ŋa, يدخل, a xa wa rono, ضمن توحيد الألوهية. ضمن توحيد الألوهية. Ken bire, Alla a banan naxunde ti taganden ŋa, afwani ti batiyen ŋa, a wa rono ken noxon di. An da wari. Kebe ga ni tawhidul uluhiyya ŋa, a xa wa tawhidur rububiyya, a wa rondini du noxon di. A ti فمن عبد الله, sere be ga na Alla batu وحده, Alla baane, ولم يشرك به, a ma hillandi su ko hu Alla yi, ولم يشرك به شيئا, a ma honne su, ma ma hoho ndanbe batu ke hini Alla yi, فلا بد, kariye ma ɲa, أن يكون, ma ken kaman na ɲi, قد اعتقد, a ga da tehi sondomen ŋa, أنه, nanti Alla yi, هو ربه, a ni kaman ŋa Alla yi, وخالقه, a ni i tagandanan ŋa. N ga da misali kebe ko, ke misali banan ne. Sere ŋa na ɲi sasa kundu mukke a gari, a ga yanqa jatigiran ŋa, a ga samari nan duguta, a ga ti sere kebe dangani albarka, a xura dangani ya nanti ken kama ɲa ni kagumen ŋa. A xura da nanti ken kama ɲa ni kagumen ŋa. Ken palla ma i ti na albarka. O ti an ga na ɲi sasa kundu. Misali hana kebe n ga da kini digamu ku maxa ɲaxamu maxa. A ri mukke ɲa na yanqa jatigin ŋa. A ga yanqa jatigin ŋa, ken bire a ga samari nan duguta, a ga na ɲa ga da tu nanti nema kebe, warjexe kebe, awa, ke jatigi kunda ga di basu ma ga di samari nda i kundu, nanti a tampiyene, a xutteni, A nan xawa nan ta dangani noire. Alla ga nan tuga albarka. Bo ga na ɲi xa xadi, a ga ti sere ke be dangani xadi albarka, sikka su nta di nan ta xura da xadi, nanti ken kama ɲani kagumen ŋa, a na ken ka ɲaxamen xencene. A ga fata ga ta dangani albarka tanni, a wa xo a da rekoni nanti a ni kagumen ŋa, ken bire hoho ga gane na likka ke noxondi keta, a na rigini. Ken ɲa ni ken xukunda ga ta dangani, فمن عبد الله وحده. Sere be ga da Alla baane ya batu. ولم يشرك به شيئا. A ma hillandi su ko ho Alla yi, فلا بد, kare su ma ɲa, أن يكون قد اعتقد. O wa ɲiina ken ŋa ti ŋa, ken ka manga ɲa ga da ti hi sondomen ŋa, أنه هو ربه. Nanti Alla ni kaman ŋa, وخالقه, a ni tagandanan ŋa, a ni sorogondanan ŋa. Neema su, Alla na ɲaani dangani. Bone su, toora su, Alla na ɲantono baki kamma. Ken bire ga bati tanni, a batiye ke ga kebe koyini, ken ni a deja haxa duniya nan xireti, Alla yi xo tagandaana, xo warjaxandaana, xo karindaana, xo wullindaana, xo watundaana, xo sahandaana, وهكذا. A ti, كما قال إبراهيم الخليل. Xo Ibrahima ga ti Alla xana Ibrahim, عليه الصلاة والسلام. Neema do kisiye ŋa kamma. A ti, قال, Ibrahima ti, أفرأيتم, xa di n xibari, ما تعبدون. Xa kun ga kibi batta. Kumunu benu xa gi batta. Gelli Alla tana yi. وآباؤكم الأقدمون. A do axa habanu benu ga dangi xa kane. Axa da kuɲa ɲi munu batini. Axa da munu batten xeyi maxa. Axa da wara di batten ŋa ken killi xase. Axa jokki do munu batten ŋa. فإنهم عدو لي. Axa na tu nanti xa munu nuku benu xa gi batta. Xonne ɲa ni n ke dangani. N bari bakka xa yi xa munu batte ke noxondi. Awa xa na ko xa munu nuku dangani. Gelli n ke Ibrahim. I ga na i ra gin torono. Gelli i ra ga bindi yette ti ŋa. Hohon dambe i ga mulla na ɲaŋi ŋa, i na ɲi ŋa gelli a ɲaŋen seyengi dangani. I ra nta dabarini. إلا رب العالمين. Maganta teke honun kama Alla. Alamuna nun kama Alla kebe ga da duna su taga na fofon dambe taga. A ga sikki ti a su ko humanten corogonden do a tanganden ŋa. Ke kamane kundu baane. A ra kuton na ŋuruni n ke kamma. الذي خلقني. Kamane kebe ga di n taga. فهو يهدين. A ken kamane a ni n kandana. Kande na Alla baane ya kitten di, a li ni n kandana katti maslaha ŋa hibe di, duna xeeri, a do laxara xeerin cukko humante, Alla baane la ni n kandana katti ken ŋa. Ken bire, Ibrahimu ga da yere kundu, duna xeerin do laxara xeerin cu, a ga ti Alla la na komen kandana kattay, ad-daruriyatu hibenu ga ni wajibinta hinu ŋa komen maxa duna di a ra ga nta sironi halle. Bire la ga nta sikki kubenu halle. A da kun xa duran jaate bakka neema ke kutten cu di. A ti والذي هو يطعمني. A do a ken ŋa la, Alla kebe a gi n ke Ibrahima, a gi n tamundini. ويسقين, Alla kebe gi n xumarini. Bira do n gilli koy. Hadamaren men ga civilisé duna di moxo moxo. An ga bire noxu su ɲi ke yaxen kamma. Keme tuwaxu ga maxa. An ga gemu kiye su yi duna di. An ga birene kebe soxo ho ɲene. Soro lantarna bada nanti xorona hera ɲa, o na masi dabari, masi be a ga bira do fabriqué no o dangani, na ɲama, na ɲama ɲi hoyi, a ga tigi ɲiɲe ɲa di, a ga soxe ma ga hunti nan bogu, a ɲa yi tiremme ba, a ɲa yi ley ba, a ɲa fofo ndambe tanayi. Hadamare me ga birene hoho ndambe duna di, a su gilli soxe ɲa. Ma nan ti hi ɲe ɲa di. Jinna xumari, Alla na xorondi, na sorogo an dangani, ma ga da moyindi, ken biran na hata. An ke ɲimme ga ma hata, sere tana nda hata an dangani, a ga kiɲan ke ŋa. ti xobe killey, ma kuye killey, ma killindanbe tana su a ga liŋandaŋani. Sirandanbe su ga duna di, duna jamanen cu, duna hadamarenmen cu, a su birene soxo xoɲe. Alla na hadamarenmun birandini. Jin xa ke moxo banan ne. A ga ra liŋa Alla danŋa ni xumana na kammen ŋa na sigindi, ma duna su ga toxo xarunu, o ga kori jinŋa bane tani, ji ga nta maxa, an ga soxo hon xumarini kammen nta texenayi, soxe ɲaŋini kan moxo de. Kamme ke a texende na ko maxa. Ji ke be ga bakka ɲe ke wori ko jini. Hanŋen ji, lamben ji, jindanbe su. Tunka jalla fi ulahu. Alla nda ro disposition di Ibrahima ti, Alla no minindini. Alla ni ke yigandini, Alla ni minindini. Ken bane hati, wa idha maridtu, gelli ŋa na watu, fa huwa yashfini. A ken ŋa la a ni n cahandini. A ma ti Alla ni jarna de, a ti Alla ni sahandini. Al ilaju a do shifawu inta bana. Jarande a do sahande inta bana. Dogotoro ŋa seren jarna, mais dogotoro nta sere sahandini. Itte ŋa seren jarna, mais itte ra nta sere sahandini. An ga na ɲa ŋa xidan ciren ŋa ni différence be ga kundo mena, an ga ken korosini moxo siri siri. Dogotoro ni sababu ɲeyi, an ga tarana do sahan murunden ŋa. Ken bire, a na yittu ŋa ni kinaŋa, traitement nun kinaŋa, Alla na an sahaye, ma an sahande, a na sababu ɲa ku ɲi tuwa. Ken bire nanti, dogotoro hulana, masha Allah. A ga na traitement kinaŋa, an ga na daga sagata, watte ŋa na ŋa kundu wani, kundu wani, kundu wani. Na. Dogotoro a ku tuwaxu ɲa ni. O mana ku tuwaxu ke de. Tuwaxu ɲa ni ga da xara, i ga wattun xaraŋa, wattu ku xaraŋen palle, tajriba ɲa ni. I na hayi tube nura ga wattu ku jarna, i na ku ɲi tu kinaŋa haluma jarra. Mais est-ce que sate ŋa watte be di misale ti dogotoro la wa jarna? An ga ɲi watti bana ne ke a soro hilli ra ga na, i suna ga dogotoro bana ne ke ŋari, a na traitement kini ke bane, ke na jare, kiteren bane na toxo watte ke ti. Limaza? Parce que Alla da ra kutu nanti kiyan sahana, kiteren bane Alla da ra kutu nanta saten timme a kalla, dogotoro yitin ta har bane sorono ken ŋa. Ken kaman kalla bane sahare suntai. Ken bire Ibrahima ti Alla ni sahandini. Idan, o na royin kollondi, nanti sahandana ni Alla. Dogotoro jarandana, dogotoro ɲitte jarandi ho, ken bire itindanbe su, an ga isti'malunu na goliɲa lemmaxu jaranden di a su ni sababu ɲa, al musabbibu huwa Allah. Saha ke ke ɲimme xoten na Alla yimme bane maxa. Ken ɲa na ti, wa idha maridtu fa huwa yashfini. A ti, walladhi yumituni. A do Alla ke be ra ga hoɲanin ke Ibrahima yi. Ken ni Alla ke be gin karniya. Duna bire ke halle, Alla no su ko humanton karni, a ti summa yuhyini. Sage kallen palle, Alla ni n birandini. Ke kundu, ke ya na kariyen na soro maxa. Sere do sere nta me kutana nanti yala wa kalla monta kalla la. Kota su ga di sere ɲan kalla. Kota su ga da ŋa sere go sanga mukku. An ke ɲimme ga bugu kubenu di. Gelli kun ga birene. A ra ɲini kun ga bugu kubenu di kun ta ga birene. Gelli an kisimara mama yimme ga birene. Kun xa bugu kubenu di kun na minna yi. Kun fati. A ga debe ke ku sino 10 noxondi, 20 sine noxondi, yigo be ga kara, yaxare be ga kara, ho ŋa ba ke ŋa ba. Kota sere ɲan kalla. Ken bire hadamaren men tano ke be ga tini n ke ken xoni, nta maxinte ŋari nanti n ke wa birena bada nta kalla. Ya subhanallah. Kolla na ken kor. Ken bire a su taxunte ŋa ti kallen ŋa. Nxa Ibrahima xa ra ke be ko kundu, summa yuhyini. Sage kallen palle. Alla ni ŋullini. Hadamaren men tuma soxo ke. A su gan coxo ke, duna ga daga moxo ke be di, a may daga na ke moxo di. Comportement be ga soro kuyi, o may ɲaana ke ɲaŋa alhala di. Tonŋu tonŋu wulle kallen palle. A sikka ŋa sere gebe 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 di. Alla ga nora kisino ra tanga. Ibrahima ti, walladhi, a do kamane ke be, atma'u, n ke ga tamaxini, an yaghfira li khati'ati, nanti a ni n junubunu ni xafarin dangani. Utundi hinu benu ngi dabarni, ŋa na tana ŋa tamaxini Alla na kun xafarin dangani yawma dini, barajinden kota. Barajinden kota. Ken bire, a xa da wari, Ibrahima haxa da tawhidinu ku hilli su ka ho maxa, ken na sakkunu noxondi. Tawhidu rububiyya ŋa di, tawhidul uluhiyya ŋa di. Xire nan duŋe, nanti tagandanan ni Alla yi, a ra kutundanan ni Alla yi, maranan ni Alla yi, duna xeerin do laxara xeerin cu ko humanten na Alla maxa. Ken bire na koyi xari nanti ken kamane Alla a baane an da batiye ŋa stahaqqi. Ku soro benu ga munu batten ŋa kundu, i soro ku, hujanti maxa i sanku buru de. I di habaru ɲi hokka matanni, i da wara di batten ŋa. Nxa ken palli menu ga na ɲi ga duŋe, nanti i ma du taga, tagandana ŋiya, Alla ndi taga, i ra nta hunti ho bagandini, i ra nta kamme taxandini, i ra nta du sahandini, i ra nta du watundini, ke su ko humanten Alla ɲangolle ɲe, ken biren xawa na duŋe de. Nanti sere be ga tonŋondi ti ke wajibi ɲene an kamma keta an nan bore. Ken kamane ga tanna kebe dabari, an na dabari an ga ti hilla ɲara. A ga tanna la tuba kebe, an na la tuba kenŋa de. An na du korosi ken. Ken bira ti wal uluhiyatu wa rububiyya. Na Alla bana na xuti batiye ŋa ni al uluhiyya. Na Alla bane a bati kamani gankaxu na sabatindi. Wa rububiyya, a do Alla tagandi kamani gankaxu na sabatindi. A ti ku digan xottu hilli ma ku toxonu hilli taratan, ta yogoy, yuzkarani ma'an. I wi hilli kono dome ta bane digamen noxondi. An ga ɲini tuwano ŋa i kitabun noxondi, ma i digamun noxondi, i wa tawhid nu ku hilli, i wi su kono ni batundi me digamen noxondi, ma sahanden noxondi. A ti fa yaftariqani fil ma'na. Ken ŋa xati ŋa i hilli wa hetene bakka me manandi. An ga ra ŋari i hilli gari dome no xusu i kundu, i wa boxene bakka me manandi. Wa yakunu ahaduhuma, i du banan be wa ɲana, qasiman taxande lil akhari, kapalle mandaŋane. Ken ŋa ti ŋa bane ke ɲana, bane taxande ɲe. Bane su ga di kendi, a sikiti karai, i na metti mandiniya, ho hona mana wutu ken ŋa ti ŋa. A ti li anna al asla. Bawni lesli ŋa ni hibeyi, anna al atfa, ken ni atfu ŋa na digame soxu digame raqqe ŋa. Arabun xaɲe ga na ti al atfu, xo an ga tini ke, a do ke. Ke ho hulana, a do ke ho hulana. Nanti Musa a do Samba. Atfu ni ke ɲa. A ti ke ŋa na ri, yaqtadi al mughayara. Ken bira wa ho be lejemindini ken ni na hinun pilli ni bogume wure. Ni soxindi me. Atfun na ke ɲa ragini. I ga na tan dangani al uluhiyya wa rububiyya, wawul atfu ke gari, ni hilli ko huma me, a ti ke ŋa hibe dabarni, yaqtadi al mughayara. Ni hilli ni bogume wure. Kama fi qawlihi ta'ala. Xo ke ŋa tunkan digamen di jalla fi ulahu, Alla kallaŋunte a ga ti, Qul, Muhammadu ti, a'udhu, nke wa tangey murni, bi rabbin nasi, ti soron kamaŋa. O ti Rabbu, al khaliq, al mudabbir, al mutasarrifu fi khalqihi kayfa yasha'u, ila akhirih. Bi rabbin nas. Amma warati malikin nas. Soron maranan ni Allah. Ken palar nanti ilahin nas. An da wari. Soron bati kamanen ni Allah, bati kamane kibi bane gara bati ŋa stahaqi, o gara mo harni kenya fasaru dangane re kunna gati, fayakunu ma'ana rabbi. Rabbu ke mana ŋa ɲana, huwal malikul mutasarrifu. A ga ni marana ŋa, marana kibi ga illan kupe ɲana, fil khalqi taganden noxondi, moxo be ga linŋa dangana. I su gari, Qur'ana noxondi, sora bane noxondi, nan bati bati me kundu, i bakka me wureya, bane suni, i mana ɲa duranŋutu. Ken ga ti li anna al asla anna al atfa yaqtadi al mughayara. A ti kama fi qawlihi ta'ala, qul a'udhu bi rabbin nas, malikin nas. Rabbun nasi do malikun nasi, ku hilli su hay mana bane. Xa ilahin nasi ke, ken do ku i bakka me wureya. Haxa joppe, tawhidu rububiyya, ken ɲa tonŋonoy, ken ɲa xaranŋundinoy, ken ɲa bangandino da, ken bira rikati tawhidul uluhiyya. Ken ɲa na ga to dangani, fayakunu ma'ana rabbi huwa al maliku al mutasarrif fil khalq. Ken palati, wa yakunu ma'ana al ilah. A ga ti ilahin nas. Ilahu ke mana ken ŋa ɲana annahu al ma'bud. Nanti Allah ni tunkan ŋa gan xawanan bati. Bihaqqin, ti tonŋuwa, almustahiqqu, tunka kibi, a ga stahaqqindi lil ibadati, batiyen dangani wahdahu a bane, a kin bane ya dunduguman takke gani, a duran takke gani, a bane ya do batiyen gan xawa, a do hohun dambe tana gan ta xawa nan ka hukendi. O da ken kona dangi halle de. Hoho toxo ɲa gani batiye, sere su ga da hoho honne su bogu kenŋa, na détourner na ɲa hoho tana dangani Alla ga ɲa hilla kapana. Ken bire tawhidul uluhiyya ni kiye nanti Alla baane an xawa nan bati. A baane an da bati ŋa stahaqi. Ho tana ma xawa nan bati ko hono Alla. A ti wa taratan, n xa ta yogoy, yuzkaru ahaduhuma, i wi du banan be kono, mufradan a baane anil akhari, baka baane maxa. Yo a ti waxatinu yogo na ŋa ɲini, tawhidunu ku hilli, i wa i du banan be kono digamen di, na ɲi i ma do baane ke batume. A ti ke ŋa na ɲa, fa yajtami'ani. I hilli su wa kappa fil ma'ana, manan di, wa yadkhulu ahaduhuma fil akhari. I du banan be a ro no banen noxon di. Donc, an ga na ɲi noxu su ke ta, i ga da aya ɲa gari, ma hadise ɲa gani, ma digame ŋa na ri, a tawhidu rububiyya ɲa gani, tawhidul uluhiyya ŋa ma ri su an na tu nanti, no ŋa tawhidul uluhiyya ke, ma tawhidul ilahiyya ke, a ro no rububiyya ke noxon ɲa di. Gella ŋa na ke action xa ŋari. An ga ra Qur'ana ŋa ɲa ŋari misale di. Qur'ana ŋa ya ke ga digamu tawhidul uluhiyya ɲa kama ma al ilahiyya, rububiyya n digame ga nta no an na tu nanti a ga ro no ke baane noxon di ya no ŋa. Ken bire baane be ga na kite no ŋa ni, i hilli su an kappa di. A sikki hilli su a sigiran. Qur'ana digame ke fahamu. Halle a ti su ga na me batu, i hilli su ga koni digame noxon di, ken bire yahtaji al mukhayara. Wa hoho manan kinne. A da qul a'udhu bi rabbin nas, malikin nas, ilahin nas, a da ke misalen kinoy. Amma yera tiya gella ga na ɲi i du banan be ga na ri. Baane ya gari, baane su gari ken di, a wa sikki i me do i kapalle ma ke su sigiran ŋa. A wi hilli su manan ŋutu. Ken ɲa na ti, o dangani digamen noxon di, a ti kama fi qawlil malakayni, xo a ga malakiyanun pilli digamen noxon di lil mayyiti, huren dangani fil qabri, xaburan noxon di. Malakiyanu ŋa na ɲi huren tirindi xaburan di ga ti ni, man rabbuka? Koni an kaman ŋa? A ti wa ma'anahu, ke digame manan ŋa, man ilahuka, koni an bati kamane, an ke ɲi kan kamane batta duna di, wa khaliquka, a da an tagandana, ko n da an taga. An da wari, tawhidinu ku hilli su wa haro, ke digame kunu noxon di. Bawoni ilahuka, ken ni tawhidul uluhiyya ɲa yi. Khaliquka, ken ni tawhidu rububiyya da ke ɲa tirindi. Donc, yero kunda ga ti, man rabbuka, ke rabbuka, an ga na xotte ke yimme jati ŋutu, an ti ni digamen na tawhidu rububiyya ɲa kamma, nxa yere kundu tawhidul ilahiyya ŋa ro no a noxon di. Bawoni malakiyanu binu ga huren tirindi xaburan di, i nta tirindi baane nanti ko n da taga. I wa tirindi na ga ɲi bire na ga ɲi kebe batta. Gella ga ɲi Alla batta, ma ga ɲi jinna batiniya, ma ga ɲi woli batiniya, ma ga ma ɲi hoho batta, a soxunte ŋa ma ɲi hoho, mani moxo kono ŋa ni ya. A ti wa kama fi qawlihi ta'ala. Xo a ga tunkan digamen di xaran kallan ka ga ti, alladhina, soro benu, ukhriju, i ga di bagandi, min diyarihim, i kanun noxon di, bi ghayri haqqin, tonŋu kamma ga he. Illa an yaqulu, kun kamannu benu ga di bagandi, i bogu sababu ŋa ma ɲa hoho i kanu ku di nanti beri manda baane ga ti, rabbuna Allah. O kaman ni Allah. Ken bire ku soro kundu benu, xonno ŋa di toɲa na ɲa di kamma, ni bagandi kanu ɲimme di, bakkallaxu, xemperandangintaxu, kafiraxu, nanti beri manda baane i ga ti kaman ni Allah. Ken bire rabbuna Allahu yere kunda, tawa tawhidinu ku hillu sa i suhutu. Tawhidu rububiyya, a do tawhidu al uluhiyya. A ta do Allah digamen ŋa xa na ga ti, qul, Mamadu ti dangani, a ghayra Allahi abghi rabban. Yala Allah tana na ke ɲa mundundu dangani kamane ba. Ke rabbu xa xadi yere, a na tawhidinu ku hilli suhutu. Na daga wara ga ti, inna alladhina qalu rabbuna Allahu thumma istaqamu. Soro benu i ga ti o kaman ni Allah. Rabbuna Allah. Yere kundu, ke rabbu kundu xadi, maxa simma nanti tawhidu rububiyya n baane ya lono a noxon di, ayi tawhidul uluhiyya ŋa ro na noxon di. O xara moxo da ke ɲa ko tawhidinu ku hilli, baane su wa gari nassan noxon di, a baane ya gari, a do kapalle ma ke i ma saxu me raqqen ŋa, an na tu nanta ken tawhidi, a na i do tawhidi ke taxandi baane, a kutunda baane ke, a ni hilli su wa mana ŋutu. A ni hilli su wa mana ŋutu. Ken na ga ti fa rububiyya fi hadhihi al aya hiya al ilahiyya. Ke aya kundu, ku ayanu kundu, afwan, o ga da ku ayanu benu xara, na wutu gelli, alladhina ukhriju min diyarihim bi ghayri haqqin, na lawara, qul a ghayra Allahi abghi rabban, Na lawara إن الذين قالوا ربنا الله, ku ayanu su noxondi, a ɲaxen pay rububiyya ke be yere kundu. Tayib, ke ɲa ni, a ta ɲaxen ga ku ayanu be no gere xara kundu nam, ayanu ku su noxondi. Na wutu, الذين أخرجوا من ديارهم بغير حق إلا أن يقولوا ربنا الله. Na lawara, قل أغير الله أبغي ربا. Na lawara, إن الذين قالوا ربنا الله ثم استقاموا. A ti, فالربوبية في هذه الآيات. Rububiyya ke, Alla tagandi kamani gan ka, o ke be ga koni ku ayanu su noxondi, هي الإلهية. A ni xadi ilahiyya ŋa, Alla bati kamani gan ka, ma na Alla bana na xoti batiye ŋa, na ken xa sabati na noxondi. Ke ɲa na ti, والذي, a do a ke ɲa ni tawhidi ŋa, دعت إليه الرسل. Xefarun ŋa i ga xirindi katey, من النوعين، والذي hobe, والذي hobe دعت إليه الرسل. Xefarun ŋa xirindi katey من النوعين. Gelli nonu ku hilliya tawhidi ke nonun pilli, هو توحيد الألوهية. Ke ɲa ni tawhidul uluhiyya. Tawhidul uluhiyya ke ya ni na batiye ŋa na Alla banan na xundi tay. Xefaru i xey menni ke kunduway. I ma xey kata soronŋa nanti xara tuta nanti Alla nda xa taga. Xefarun xey men peti de, nanti soron na tu nanti Alla ndi taga. Xefarun xey men ya nanti Alla ke be ga tagande bane an xawa nan bati. Xey men ni ke. A ti لأن توحيد الربوبية, bawoni tawhidi be ga ni na Alla banan na xuti taganden ŋa, يقر به جمهور الأمم. Ummotonun cu majorité ŋa toŋon ti ken ŋa. Duna hadamarenmen cu, ummotonu su ga ri duna di, a majorité, majorité, majorité n cu toŋondinte ɲa ni, nanti ku ɲimen ma durugi duna di kunnun ŋa. I ma giri kamun na ɲere ɲendi kunnun ŋa. Nanti kammu ke ma du taga, ɲe ke ma du taga. Idan, ummotonun po gobo toŋondinto ɲa ni nanti Alla an tagandi. Ken bire xefarun xey meheti, na li na ko soro na nanti xana tu nanti Alla an da xa taga, ma Alla an da duna taga. Xefarun xey men na nanti Alla ke be ga da xa taga, a ga da duna taga, a xana tu nanti a ken ŋa Alla bane a do batiye nan xawa, sere su ga na hoho tana batu ko hunu ken kamaney, mangana ken ɲa batiyen toxono lew, na daga ho tana batu, a ɲaana hilla kapana ɲayi, a nan bini jahannaba diya. An ga na ro an taxa baka abada. Ke ɲa na ti, ولم ينكره, Alla tagandi kamane gan ka ko ke. Nanti Alla an tagandi. Hoho ma ken na kari إلا شواذ من الخليقة. Ma ganta bucunnu, ma, yani, sara jornanta bucunnu, gali duna soron kutuncu. Soro benu ga boxe bakka, l'humanité duna hadamare mun pankanga na lo ɲegemendi, i jaman ma gobo, an ga kun kama nuwa ɲini, i ga ti kun ma dunŋe, i ma toŋondi lew nanti tagandano wa noxone. Ken xa ti أنكروه في الظاهر فقط. Kun xa yimmenu, laxadun xota xo ɲani. I da ken na kari ti raxe ɲa. Xa i sondomun noxondi watu nanti, Alla an di kun taga, Alla an da hoho taga. Ken bire ti والإقرار به وحده. Nan xire ti ken bane. Nan xire nanti nke dunŋanten ni yobo. Nanti ma du taga, Alla an di n taga. Alla an di ma di n paba taga, an da duna hadamarenmen cu taga. An da kammundo ɲiɲen taga, an da hohon dambe taga. A ti nan xire ti ke bane لا يكفي, an ta wasene. Ke bane nta wasene de. فقد أقر به إبليس. Ti Iblisa xire ti ke. Est-ce que seytaane bara nanti Alla ma kammundo ɲiɲen taga? Est-ce que seytaane bara nanti Alla mi ke yimme taga? Nxa mani banen da seytaane gereme jigaxundi? Mani nda awa ɲa sababu wa, a ga halaki, a ga da jahannaba roye, a ga da stahaqqi? Ken sababun niya, a ga xallan xotaxu, a ga bara xayene Alla da, na Alla ɲamar xannen batu. Ken palle seytaane digamen teren ka xala. Seytaane ti Rabbi, n kama ŋa Alla بما أغويتني, an da wari. Seytaane haxa ti Rabbi, n kama. Seytaane dunŋe nanti, i tagandanan ni Alla, an di sorogo, na hoho ɲi da, na lawra ma ken kotay. Xa ti sababu be ga sigi Alla ga di ke sankundi. A ga da dundira xube dabara Alla ga tan sujide Adama daga bara. Ken ɲa nda seytaane halaki. Xa seytaane do sere ma me soxi. A do sere ma me kuta. Nanti xo Alla mi ke taga, ma Alla ma duna taga, seytaane ma ken ko. Donc, jaxanan tonŋondi ti Alla yi. An ga na tonŋondi ti Alla yi, tonŋondi ke ga da kibi muru an maxa, ken ga ni na wara do Alla ɲamari xannen batten ŋa, na du tanga Alla xosen ŋa, tonŋondi ke yimme bane kanten nta fofo nda me surona. Yeno xara moxo ti xadi, وأقر به المشركون. Hilla kapanon xa xire tayi, الذين kubenu بعث فيهم رسول الله صلى الله عليه وسلم, kubenu ga da Alla faren xayidi. Faren ga xayi kati kubenu wa, Makkanko ku. I ga yimme dunŋanto ɲa ɲi de, nanti Alla an tagandi, Alla an di kun taga, an da kamundo ɲan taga, a na wuro londini, na yillen kerendi, ke sikka ma ɲi di de. Mani jigi do faren ga na mektalo. Mani jigi faren ga da sino 10, awa a do sikko ɲa gi xilli, soro yogonu ga bara, nan kara kendi i ma tonŋondi. Na ɲo tandangani tonŋondinto ɲi nanti Alla an tagandi. Donc i do faren ga ɲi me i do kebe ken niya, a ga ti batiyen nan xawa na ɲa Alla bane ya da. I ma dunŋe ke. I ti muɲi munu batiye kebe, i ti ke ɲa nta warne. Nanta Alla bane ya ni bati honŋa, ho ndambe ta nanta batini kahini Alla yi. Ke kundu, soro benu ga gereme jigaxu, i mali ke batilu ke gare kundu ay. Ke ɲa ɲi halakiyen sababun ŋa. Ke do sere ma me soxi de. Nanta Alla mi kun taga. Mama duna taga. Ke ɲa na ti, كما دلت على ذلك الآيات البينات. Xo aya banganto nga kande ken kamma na ken koyoyi. كما قال تعالى, xo kamana xora kallanŋunte nga ti. Qur'ana noxondi, awa, soro ku alhala, Alla ga minde o dangani, a bangande o dangani, Alla ti kan moxo. ولئن سألتهم. Muhammadu, an ga langandi tirindi. Nanti, من خلقهم. Kondi taga. ليقولن الله. Gempinga mi ga ti Alla ndi taga. Alla ndi taga. Alla da sabati nanti, gajaŋe ke ay men maɲi, nanti tonŋondiye, nanti Alla an tagandi. Ay, Alla yimme ti Qur'ana di, faren dangani, an ga ni tirindi su, an ga langandi tirindi nanti dangani konda ga taga, i ti na Alla ndi taga. Ken bire فأنى يؤفكون. Ken bire nanti, a ga tonŋondiyen palle ti Alla yi. Nanti an tagandi. I kan moxoni xadi. A ga ga yillene xadi koppene. Nan bara Alla bata. Nanti a ga koppene kati hotana batiyen ŋa Alla batiyen ŋa he. Xa kuni sura xa ga nta haqilene. A ga yimmenu da hujan cigin du kamma keni hujan po xoro xore ɲe. Hondangiyen palle xa ga dunŋe nanti Alla an tagandi an da hoho taga. Nema su ga kitendi Alla an da kitandi. A ga nan dunŋe ti ken ŋa ken palle, xa na ɲille balla na batiyen xalasindi Alla yimme bane dangani. Ken ɲa ŋani kan moxo de. Ken bire hujan ciga xa kamma de. Hujan ta xa maxa. Ken bire فمن أقر. Sere be ga na xire. بتوحيد الربوبية فقط. Ti tawhidu rububiyya n bane, nantan ken tonŋondi, nanti Alla an tagandi, a kama nga xempe kin bane, لم يكن مسلما. A kama nta ɲaana, a na pama darf ke kutiyen go balenki. A ti sere be ga na ɲi sasa kundu, a ga na xire ti tawhidu rububiyya n bane, لم يكن مسلما. A kama nta ɲaana silamiya. ولم يحرم دمه. A kaman poren nta haramini, ولا ماله, a na buren xa nta haramini. Sere be a horen jokken ga haramini silaminu maxa jahadun di. A do na na buren laga ga haramini maxa, ken ni sere be, awa, xo a ga ri na ko moxo be, tawhidinu ku hilli ga na danxanaxu a maxa. Ken ɲa na ga ti حتى يقر. Ma kama nga na xire biran be ya, بتوحيد الألوهية, ti tawhidul uluhiyya ŋa ken ga ni, na Alla batu na batiyen xalasindi Alla bane dangani. فلا يعبد إلا الله. A kama nga nta ho tana bata ma ga nta Alla. Ken bire a na kaman silamaxu nga timmene, ken ŋa ti ɲaana horen ga tangene, ken ŋa ti ɲaani a na buren ga tangene. Amma sere be ga na ti, i ke tonŋondi, nanti tagandana ŋa no, Alla an di taga, a ni warjaxandana, a da ken cuko, a ga da ken paramporondi moxo wo moxo, a ga na ɲa kama ma tonŋondi su, nanti Alla ke be ga tagandi d'accord keta, ko do batiyen nan xawa. Alla bane dan xawa ba, ma Alla ma batiyen ŋa stahaqi. Ma Alla nan xawa nan bati, nxa la ho tana batta ko hunu Alla yi. Sere be ga ro kesu ko humanten noxondi, an do Iblisa su wa banono, an do Makka hilla kapanon su wa banono, An da n kin tonŋundi ti Alla nanti an tagandi alxaman kota, an ta har baane sorono. An ta har baane sorono. Ken bire, an ga mulla na ŋuligintaxu na taqideren kita laxara. Na maxa problème kita gilli xaburan noxon tirindinde, an na tawhid nuku hilla kapame. Yobo, n tonŋundi, danxanaxun tonŋundiye, nanti Alla ndin ke taga, an da hohon dambe taga, a no karni, a no wullini. Nanti ken ŋalla, a baane do batiye nan xawa. Tekke ɲani ba, sadaxa ɲani ba, kunande ɲani ba, ewa, salle ɲani ba, sume ɲani ba, hohon dambe toxon ɲa gani batiye, nanti ken nan xawa na ɲa ken ŋalla baane a dangane. Ma xawa na hohon dambe détourné bakka ken ŋa, na ɲa hotana dangani, Alla ga he. Ke yani wa lenki darsu ndiga men tigini yere. Xane an pa ma darsu ke a kuti yengo. Taxe ke wucen xa hagelono. Alla ga na darsu rinten ko, inshallahu taala, darsu 22. Har sona joki do ke digame kutten ŋa, ken ŋa ni tawhid nuku hilli, tawhidu rububiyya, ado tawhidul uluhiyya, i ga rono me di moxo be, i ga yetini me moxo be. Kota ke ɲa bangande, ndigamen joppa lenki dan ke darsu kunu noxondi, wona sigire na Alla ɲaga jalla fi ulahu, ko na ga koni darsu ke noxondi. Kebe gadi kori kono garin terinka, Alla ga no su ko manton na hatiya. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.